Сәлем алейкум, балачықлар! Қош келдіңіз біздің каналымызға. Менің адым Назлы. Бүгін мен сізге пішіреген қаштама үшін бізге керек. Қарабидер, соған, бибер, тұз, картоп, ет, яда хыма, хауч, сахыз хаба, две батлиджан. Шым біз бұл сәбзелері дезичамыз қазана. Бірінші әт, сон хаба, дегір. Бұл хаба дегір, бұл сахыз хаба. Бір сәбелей бұл хаба, бұл сахыз хаба. Хауч. Соха, сонесе бибер, сонесе хартоп, сон патлиджа, сонесе тузден бибер, бы сону туза джамас, бебевели джамас. Шим бы сказал на 10 джамас, сон туза джамас, сон бебевели джамас, сон хабата джах, сон кисал бегли джах. Балачықлар, сәбзелерімі біз әнді қойдық, шын тұзла жамыз, веберлен жамыз. Сон есе тикарам, су қоя жамыз, сон қапыта жамыз, үстіне есе таш қоя жамыз. Әке керек веберлен, чоқша керек. Яшы, бабам, тікрайды сей, бебелер. Дан үч жанақ су қошты. Чүнкі сонда бар. Кім білек? Ән бөрші бізде не еді? Еті бет! О, керек, ұда керек су не алмайы? Мәне үшін біз үш жанақ су долдырып. Сон, сен ұмыз түне. Балачықлар, әнді біз әтешмей ақтық. Бақыңыз, анасыз, бабасыз әтеші яқмаңыз. Шын біз қапыта жаққа бақыңен, соны сен бақы жақ тұзыну. Қазан қайнаған сон тұзыны қошы жамыз. Бақа жамыз, көзен тұз олды, ядадан тиккарын қошымаға келді. Дамсыз олды, яқса дан тиккарын тұз қошымақ керек. Бақа. Қошламаңыз әнді азды, аштатлы алтысын. Бақуаны тұзды. Чоқ әулер жәлер. Сәңді қамыз. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.